o tautua tiatia, ia faatalofa atu i le atunuu ma le faafofoga mai i lenei foi aoauli o Tolofou mo le Leitio Samoa, ia aua foi lau tapuaiga talatomua. Faasalaina le kamupani faapifa i Toalola i le $200,000 i le maliu o le tamaitai failauga Helen Berry. A ua ai le sui o Taiwan i le Fono Taitai o le Pasefika. Taaloga tapa le lakapi Ausetalia e faatalanoa Leon McDonald. Faafofoga mai ia i le faalauteleina o nei tala. O le kamupani e faapiina faitotoa ua faatonuina e totogi le silia ma le $200,000 talu ai le maliu o le tinā failauga ina ua palasi ai le faitotoa lola po o le roller door i le latou manumanu i Aukilani Sisifo. O Pastor Helen, Helen Very e 44 tausaga, sa maliu le falesa le Church Unlimited i Glen Dean i le aso 30 o Ianuari o le 2022, ina ua manua tigaina ina ua palasi ai lea faitotoa lola e 273 kilokalama le mamafa. O Very o le ui'i o le fanau e toa-15 lea e aofia ai ma le isi ona tuagane, le sui logologoa muamua o le All Blacks, Tuigamala Fesola'i Vaaiga Tuigamala. Tuigamala sa maliu i le tasi le masina mulimuli ane talu ona maea le maliu o lona tuafafine a Very i le 52 tausaga o le soifua. I le maea ai o le maliu o le tamaitai failauga sa molia ai loa le kamupani a le Scotty Doors sa latou faapiina lea faitotoa i le 2009 e le Ofisa o le Saogalemu o Galuega le WorkSafe. I lalo o le Tulafono o le Soifua Maloloina ma le Saogalemu o Galuega 1992, le Health and Safety Employment Act 1992. O le faitotoa sa palasi i luga o Very a o taumafai e toso i lalo e faaaoga ai le filifili ona ua le ola le masini po o le moto e faagaoioi ai le faitotoa. I suesuega a le ofisa sa maua ai, o le faitotoa lola sa faamauina i ni fasi laupapa o le plywood ma le chipboard. Sa faamauina i ni fao sukulu e pupuu e le o lava se umi malolosi e mafai ona taofiofia le mamafa o le faitotoa. Faaalia e le ofisa o le saogalemu o galuega, o se le lelei o faatinoga o galuega faapea o le a i ai nei, o le a i ai i le taimi nei, o le a sili atu ona mamafa ni faasalaga e faia i ai e tusa ai ma le Tulafono ua i ai nei a le Soifua Maloloina ma le Saogalemu i Galuega o le 2015 i le Health and Safety Work Act of 2015. O lo o moomia vave e leoleo se fesoasoani a tagata lautele mo le saiseia o le tagata lea sa tagatavaleina le alii saienitisi faapitoa o Aukilani, Stephen Thorpe, i le taeao o le Aso Toonai i Blockhouse Bay. Ae o le taimi nei, ua uo le alii saienitisi ua maua i le agaga faavauvau i le fana o le soifua o se tagata e pei ona latou faaalia ai e tele naunau le faapalepale toe atamai tele. O Thorpe, o se saienitisi faapitoa inseti, entomologist, sa maliu mai i ni manu ogaoga e fai tautausaga o galue mai lona ofisa i lalo o le nofoaga o le kalapu tenisi Blockhouse Bay i le tele o tausaga. Sa faaalia ai e leoleo o le tagata sa ia faatinoa lea faalavelave sa savali ese ma lea nofoaga. O Jackie Knight mai le faalapotopotoga o Pepe Felelei po o le Moths and Butterflies of New Zealand Trust, pe tusa ma le 10 tausaga talu ona masani ai ia Thorpe ona e i ai le nofoaga o Pepe Felelei tulalata i le malae tenisi o i ai lona ofisa. Sa ia faamatalaina ai Thorpe o se tagata e lava tele le faapalepale toe tele naunau lona tomai i so o se tulaga tau inseti e pei ona avea ma ona faanaunauga le vaavaaia. Ma ia taua ai e faaalu le 7 aso i lona ofisa o se tagata e fiafia lava o ia e nofo toatasi. O Thorpe e leai sona aiga i Niu Sila, e pei ona i ai le talitonuga o Knight e pei ona sa muamua sau mai i Ausetalia. Ae ua faailoa nei e leoleo, o Thorpe sa galue i lana laptop i totonu o lona ofisa i lea taimi, ona savali ai lea i fafo ma fetaiai ai loa ma se fevesiaiga ma iu ane ai i le tatui o ia ma fano ai ma lona soifua. I lana asiasiga mai Niu Sila nei, sa le ioeina ai e le Failautusi Aoao Malo o Faatasi le ki autu o aiaiga faatino o le Faigamalo Christopher Luxon e faaauauina le tilotilo mo le eliina o le ititai mo le suauu ma kesi. O Antonio Guterres, sa tu laueleele i Aukilani i le Aso Faraile talu ai, a o agai atu i Tonga mo le fono a taitai o le Pasefika lea e amata i le vaiaso nei. I lona afe ai o Niu Sila, sa fai ai feiloaiga eseese a Guterres ma Luxon ma le Sui Palemia vaovasa manaia Winston Peters, lea foi e avea ma Minisita o le Va i Fafo. O Luxon ma Peters e tau fai lagolagoina malosi le toe faasolomuliina o le tapu le tilotilo le eliina le suauu ma kesi i fafo ese ma Niu Sila. Sa faamalosia e le Faigamalo o le Tamaitai Palemia muamua Jacinda Ardern. Faaopoopo i ai ma le aveesea e le Faigamalo Soofaatasi o le tele o polokalame a le Faigamalo talu ai nei a le Labour e tuuitiitia ai le faalagolago i suauu ma koa le sunu. Sa faaalia e Guterres e na te le i lagaina ia le faanaunauga a Niu Sila e tele atu suauu e elina i ana fonotaga, ae sa ia taua a i ai se taumafaiga e faatinoina o le a le iu manuia, ma ia taua ai o suauu ma kesi e maua i le taimi nei e na te mautinoa e le faaaogaina i le lumanai. Guterres sa taunuu mai Niu Sila nei mai Samoa sa tetete ai, lea sa ia asia ai poloketi o le faamasani i le tau ma le tuuitiitia o lamatiaga o suiga o le tau. Sa ia faaalia ai o lona auai atu i le fono a taitai o le Pasefika o se tulaga lea o le faailoa o le tuufaatasi ma motu i lenei itulagi. O le sui usufono Maori Tonga i Fono Faatonu o Taulaga i Niu Sila nei ua ia faaalia o se faavaivai loto ia le tulaga laitiiti o le lagolago o lo o i ai mo aufaipolokiki Pasefika faalotoifale. Ua na o se numera laitiiti o sui o tagata Pasefika i Fono Faatonu o Taulaga sa auai atu i le Koniferenisi a Faigamalo Faalotoifale po o Local Government New Zealand, LGNZ, i le vaiaso ua mavae. Ae ua tilotilo i ai le sui usufono o le Fono Faatonu o le Taulaga o Heart City Wellington, Gabriel Tupou, o se avanoa lelei lea mo tagata Pasefika. Sa e faaalia ai e ao ona tatou auai i laulau o talanoaga muamua. Ma le taimi lava e tatou te auai i laulau mo faaiuga fai, ona moomia loa lea o le lagolago e le isi o le isi i totonu o le atunuu atoa. Faaalia e Tupou, sa iloga ona aafia ina ua ia iloa i le tausaga talu ai mai le uluai sui pule nuu Pasefika o le taulaga o Oamaru, le tamaitai Samoa ia Hana Halelele faapea, pulenuu lagolago lea, e le o i ai se faafaletui a le Pasefika i le galulue faatasi i lea fono faatonu. Sa atili tuuitiitia ai le taua o le taumafaiga i le faaui mai i tua e fono faatonu ai o latou sui auai mai Faigamalo Faalotoifale po o le LGNZ i le tino lea e fai ma sui o fono faatonu ina ua faaui mai i tua Aukilani i le tausaga talu ai. O le sui Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Taiwan o le a auai atu nei i le fono taitai o le Pasefika i le vaiaso nei i Tonga. E pei ona faaalia ai le Minisita o le Va i Fafo o Taiwan i le aso ananafi, a o faia mai taufetuliga o faatosinaga a Saina ma Amerika i lenei itulagi. O le Pasefika o le nofoaga foi o faatauvaga i le va o Taipei, Taiwan ma Beijing, Saina. A o faapea ona tuuitiitia se manuia o taumafaiga a Saina e faatosina se numera o atunuu o lo o i ai sootaga tumau faava o Malo ma Taiwan. E tolu motu i le Pasefika o Palau, Tuvalu ma le Marshall Islands o lo o tumau pea iā Taiwan. Faaalia le Matagaluega o Mataupu o le Va i Fafo o Taiwan, o le Sui Minisita o le Va i Fafo Tien Chang-wan, o le a faia se fonotaga ma nei motu e tolu mo le atili faamalosia ai o latou faiga paaga ia faatasi ai ma atunuu e tali tutusa lagona e pei o Amerika ma Ausetalia. Ia Ianuari, i sina taimi mulimuli ane talu ona maea ona manumalo Lai Ching-te o se Peresetene fou o Taiwan, sa liliu ese ai loa Nauru ma ana tootaga ma Taiwan ae liliu iā Saina. O se laasaga sa faaalia ai e le Faigamalo o Taiwan o se vaega faaauau lea o faatosina faatauana ua Saina. O Taiwan, o lo o ave i ai le taula'i i le taimi nei i se laasaga e faaono amata ai se taua i lenei itu lalolagi e agai mai ai le Pasefika pe afai ae osofaia faamalosi e Saina. O lo o tamamau ia Beijing o Taiwan o se maega o Saina e ui lava e i ai lona Malo Tumaoti ma latou faalia ai e le mafai ona avea ma atunuu tutoatasi. Ua maea lava ona faaalia e Saina, afai ae le toe ioe Taiwan ma le loto malie e toe taliu atu i lalo o se vaega o Saina, o le a faaaoga loa auala faafita se faamata'u sa lapataia ai Amerika lea e malosi lona lagolagoina Taiwan. I taaloga o le faamatua muamua lau lakapia o le Wallabies, Tim Horan, ua ia tapaina le lakapia Ausetalia e talatalanoa iā Leon MacDonald i le maea ai o le tuumuli ese ma le au o le All Blacks. O le aso Tofi o le vaiaso talu ai sa faafuasei ona folafola ai e le lakapia Niu Sila o MacDonald ua tuumuli ese ma lona tofiga o le faiaoga osofa'i a le All Blacks, ae faatoa lima taaloga faitaulia o se vaega o le taitaiga a le faiaoga faauluulu Scott Robertson. O le lakapia Niu Sila ma Robertson, sa latou tau faitaua o le tuumuli ese o MacDonald ona o le eseesega o la filosofia ma le faiaoga faauluulu. Taua ai o le maape ua sa tau fai malilie uma i ai. E i ai le malamaaga o le lomiga a le New Zealand Herald, sa teena e MacDonald le talosaga a le lakapia Sikotilani e avea ai ma latou faiaoga faauluulu i le maea ai o le taamilosaga o le Ipu o le Lalolagi i le tausaga talu ai i Farani. Ae faia lana faaaliga, ae faia lana filifiliga e auai i le vaega o faiaoga a le All Blacks. Ae peitai, e le tatau i lea faiaoga muamua o le Blues ona tilotilo mamao mo se isi avanoa. O Horan e 80 taaloga faitaulia sa ia ofoina ane toniga o le Wallabies, sa ia folasia e faapea e tatau i le lakapi Ausetalia ona aua le maimauina le avanoa lelei mo le tamauina lea o le tautua a McDonald. A ia logo ai le lomiga a le Sydney Morning Herald, ua fetaui ai se telefoni e valaau i ai a McDonald, auā afai o oe o Joe Schmidt, le avea nei ma faiaoga faauluulu o le Wallabies sa galulue faatasi ma McDonald, tatau lava ona piki le gā telefoni, valaau i ai. Ae ua pei o le tulaga sa i ai le vaega o faiaoga a le All Blacks i le vaiaso talu ai, o le faiaoga lagolago a le aulakapia Engelani, Felix Jones, ua faamavae faafuasei foi. O Jones sa tilotilo i ai o se vaega taua tele le ta tulaga lelei sa i ai le taaalo o le Rosa Mumu. Lea sa toe itiiti lava afaina ai le All Blacks i a la taaloga faitaulia e lua i le masina o Iulai i Niu Sila nei. A e tusa ma lipoti a le lomiga a le The Times i le faaiuga o le vaiaso, o Jones o Aelani ua le fiafia i se si'osi'omiaga le tologa lelei o i ai i lalo o le taitaiga a le faiaoga faauluulu Steve Borthwick. O le kapiteni a le kalapuliki a le Canterbury Bulldogs, Stephen Crichton, ua faataotoina e le mafai ona taalo i le taaloga ma le Manly Sea Eagles ina ua molia se pue maualuga faatamala faatulagaina lua. O le taeao o le Aso Toonai sa molia ai lea sui o le Toa Samoa e tusa ma lana pue sa mafua ona aafia le ulu o Roger Tuivasa-Sheck o le Warriors ma ia misia ai le taaloga mulimuli o le Warriors o lenei tausaga. E mafai e Crichton ona ia tautino le moni o le moliaga ma faasalaina ai e le taalo i le taaloga e tasi. Ae afai ana te finauina o le a lamatia ai le faamalolo mo taaloga e lua pe afai ae lusi lana finau. E faaorofetai ai Crichton ma se taimi umi autafa o le malae pe ana tilotilo e le komiti toe iloilo i le pue o se pue i le tou ao. Peitai, o le sootaga ma le ulu o Tuivasa-Sheck sa tilotilo ai o se pue maualuga ma faataga ai o ia toe taliu i le malae i le isi vaiaso. E le i faasalaina Crichton e faamalolo i fafo ma le taaloga i lea pue i le taaloga mulimuli a le Warriors lea sa faiaina ai i lona malae aukila lenei 34 i le 18. Tala na o lenei aso, manuia le tapuaiga a le atunuu, agalelei le isi mai ai ai pele filemu i tagata uma. Soifua ia mo le taimi nei.